Полған на іҷе-паба палазын ол-пу хорғыстаң хайыстырар пӧгінең, иркеҷегеннең чарыдығлығ чоохтазығлар кічігдең ала иртіредір. Сах андағ тоғыс апарылча олған садында, анаң школада. Улуғлар чол чӧрізінеңер чарытчалар, суғда сизіктіг поларға ӱгретчелер, ӧртнең ойнабасха хығырчалар. Республикадағы олған библиотеказы пу сурығларны ідӧк полған сай кӧдірче. Иң пастағызын хығырығҷыларға пу тема чарыдылған аймах кинделер кӧріл парғаннар. Пілдістіг ползын тіп, кӧп сабаза хоостағлар. Хығыр полбинчатханда иркеҷектер оларны оңар поларлар. Мында іҷе-пабалар хабас пирчелер. Сала улуғларына даа чапсых литература пар. Ідӧк буклеттер пастыра олғаннарны ол-пу хорғысха тимде поларға кӧӧктірчелер. Мындағ оңдайнаң уроктарда алған пілістерні ӱгренҷілер пеер киліп тыытчалар. Пу кӱннерде республиканың олған библиотеказы сах мындағ чарыдығлығ тоғыс хоостыра піс хорғыстардаң тоғыр амыр чуртас ӱчӱн тіп кӧзідіг тимнеп салған. Пістің тоғынҷылар выставка, экспозиция тимнеп салғаннар. Хайда олғаннарны таныстырчабыс правилалардаң, чолда хайди орта кизерге, ӧрт пол парза, хайди орта тудынарға посты, алай ба теракт полза. Паза амғы туста олғаннар кӧп интернет тудысчалар, аннаңар даа интернетте хайди постарын орта тудынарға, мында пу выставкада пар. Пу олаңай кӧзідіг нимес, мында стол кистінде одырып, олғаннар ойнапчалар, олох туста алған пілістерін санахтапчалар. Мындағ оңдайнаң библиотека тоғынҷылары оламах кӧп хығырығҷының хайиин тартып алар сағыстарын толдырчалар. Хыйға пылазар ӱчӱн кӧп пілерге кирек нооза, аннаңар олғаннар тасхахтарзар пастырып кинделернең танысчалар. Іди тус тузалығ иртче, ол-пу кирек чох нименең айғазарға маң чоғыл оолғас-хызыҷахтарға.